Karena pindahnya ibu kota ini sebenarnya bukan cita-cita Jokowi, tapi cita-cita dari sejak Presiden pertama Republik Indonesia. Dan Joko Widodo lah ya presiden yang berani mewujudkan itu. Ya, pada tahap bulan April 2019 Bang Silver, Joko Widodo memasukkan ini dalam RPJMN. Jadi kita harus jaga momentum ini agar jangan sampai ya momentum pindahnya IKN ini dibajak. Semua sudah ada. Ini udah ngerasa satu kubu ya, Anda ya? Yakin memang kita? Hah? Ini kubu-kubuan. Kalau apakah itu akan mangkrak? Ahlul yakin 1000% tidak akan mangkrak. Prabowo Subianto sudah mengatakan itu. Seorang militer kalau sudah mengatakan A, dia akan laksanakan kata A itu. Tidak akan, ya beda dengan politisi. Apa dia katakan? Rakyat Kalimantan Timur dengan kekayaannya akan biayai itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat-sobat ngabarin kabar. Semoga selalu dalam keadaan sehat walafiat, serta diberikan rezeki yang halal, berkah, lancar, dan juga banyak. Masih dalam perbincangan, apakah IKN atau akan mangkrak? Ini kami ada video perdebatan sengit yang membuat Refli Harun dan Faisal Asegaf diam terkesima mendengarkan apa yang dikatakan salah dua komentator yang membela IKN. Untung apa membuat IKN? Mari kita simak saja perbincangannya. Let's go. Hai, Itu sekarang abangku. giliran Ihsan Jawari, Sekjen Partai Garuda. Siap Bang. Ya terima kasih Bang Karni atas undangannya. Kami hormati para senior-senior. Bicara soal IKN ini, ya sebenarnya ini kan sudah tidak bisa mundur lagi Bang. Ini sudah jadi undang-undang, ya, dan terlepas dari perdebatan yang ada, kita, ya kami ya, saya khususnya ingin mengapresiasi keberanian Jokowi. Karena pindahnya ibu kota ini sebenarnya bukan cita-cita Jokowi, tapi cita-cita dari sejak Presiden pertama Republik Indonesia. Soekarno itu bahkan pada tahun 1957 bulan April itu sudah mempersiapkan ibu kota baru di Palangkaraya di Kalimantan Tengah. Dan bisa dilihat fakta-faktanya hari ini di sana. Kemudian Soeharto juga tahun 1990-an juga mempersiapkan hal yang sama di Jonggol. Kemudian terkena dinamika ekonomi, politik dan sebagainya akhirnya tidak jadi. Bahkan Bang Faisal dan para senior, Presiden SBY pun itu sudah mempersiapkan akan memisahkan pusat pemerintahan dan pusat ekonomi. Nah cuman pada saat itu belum terjadi dan Joko Widodo lah ya presiden yang berani mewujudkan itu. Ya pada tahap bulan April 2019 Bang Silver, Joko Widodo memasukkan ini dalam RPJMN 2020-2024. Kemudian dibahas sedemikian rupa, keluarlah Undang-Undang nomor 3 tahun 2022. Artinya ya keberanian ini ya juga harus kita apresiasi. Karena ini bukan hanya untuk sekedar legasi Jokowi. Tapi ini adalah untuk kebaikan bangsa kita saat itu. Ya sudah jadi tren umum lah, semua udah tahu. Indonesia ini sekarang sedang mengalami menuju ke puncak bonus demografi. Di mana usia produktif itu sangat luar biasa. Kalau ini tidak disambut dengan persiapan kita, maka kita akan terjebak selamanya dalam middle income trap. Oleh karena itu butuh terobosan-terobosan yang memang bisa membuat Indonesia akan lebih kuat lagi. Tadi Bang senior saya, Bang Silver sudah mengatakan secara teknis detail sekali. Jumlah pegawainya tahu, bahkan air mineral aja Bang Silver tahu. Artinya itu proyek gak main-main Bang. Ya, itu sangat serius. Gitu. Nah tinggal bagaimana kita mengawasi agar proses pembangunan
prosesnya ini on the right track. Setuju dengan apa yang dikatakan Bang Faisal, ini prosesnya harus transparan. Harus sesuai dengan ide awalnya, smart city, kota yang sangat ramah lingkungan. Ini kan mirip-mirip dengan sebenarnya Bang, ya kalau saya lihat ya, di negara luar itu ini mirip-mirip dengan Mesir. Ya, karena Mesir dari sekarang di Kairo, ibu kotanya itu akan dipindahkan sampai sekarang masih proses ke New Admiral Capital namanya. Jadi membentuk negara atau membentuk kota baru. Sama persis kayak kita, IKN. Bukan seperti di Malaysia atau di lain. Dan prosesnya juga di Mesir sampai sekarang belum selesai Bang. Ya. Dan memindahkan ibu kota juga benar. Kalau kata Pak Jokowi itu ya harus semua, kalau saya ya diksi saya lebih tepatnya Bang Karni, itu lebih berhati-hati aja. Karena ya semua kebijakan begitu perpres itu ditandatanganin, itu akan ada breakdown dan konsekuensinya. Jangan sampai di bawah antar kementerian belum selesai, infrastrukturnya belum siap, ekosistemnya belum ada dan sebagainya. Ini barang sudah ditandatanganin. Akhirnya apa? Akan ada permasalahan di belakang hari. Tapi poinnya Bang Karni, ya ini adalah momentum kita bersama. Apalagi Pak Prabowo dalam sidang kabinet terbatas paripurna tanggal 12 Agustus 2024 kemarin, itu tegas menyatakan bahwa beliau akan melanjutkan pembangunan IKN. Nah bagaimana teknisnya Bang sekarang? Ya memang tadi sudah di spill ya sama Bang Twitter bahwa ya kita ini menyiapkan pondasi-pondasinya, kita menyiapkan jalannya, kita menyiapkan regulasi yang baik. Sehingga para investor yang menurut riset kami per tadi sore itu sudah ada 30-an MOU yang akan groundbreaking dan ada sebagian juga sudah. Ini bisa berjalan sebagaimana mestinya. Yang jelas ya ini adalah bentuk salah satu ya keberanian pemerintahan hari ini agar ya masa depan Indonesia, masa depan anak muda terutama yang sering didengung-dengungkan, sering dikatakan, sering dipidatokan oleh Presiden terpilih kita Pak Prabowo ini bisa berjalan sesuai dengan apa yang menjadi cita-cita kita berbangsa dan bernegara. 2045 era keemasan bangsa Indonesia harus dipersiapkan sedemikian rupa termasuk salah satunya dengan Indonesian sentris. Indonesia sentris itu ya salah satu buktinya adalah IKN. Pembangunan, multiplier efeknya besar sekali Bang. Tingkat perekonomian akan naik. Ya, dengan sendirinya itu secara alami orang akan terjadi perpindahan. Kemudian juga banyak ekonominya akan meningkat di sana juga, daya kreativitasnya dan lain-lain sebagainya. Kira-kira itu Bang Karni, jadi kita harus jaga momentum ini agar jangan sampai ya momentum pindahnya IKN ini dibajak dalam tanda kutip ya oleh orang-orang yang memang tidak bertanggung jawab dan tidak ingin Indonesia maju ke depan. Sekarang gilirannya Andi Azwar, Wakil Ketua Umum Jokowi Mania. Langsung aja. Jangan Terima kalau, kasih. itu udah pasti nyala. Udah Karni, Ya. para senior, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Biasanya kalau yang terakhir tuh paling gak enak, tinggal merangkum aja semuanya. Belum ada yang terakhir. Ada Bang Refli, tapi untuk kami, Oh kan iya. yang merangkum. Semua sudah ada Ini semua. udah kan? ngerasa satu kubu ya, Anda ya? Yakin Bang kita? Hah? Ini kubu-kubuan. Jadi kalau saya melihatnya adalah dari segi ekonomi. Ya. Kalau kita lihat di Pulau Jawa ini perputaran uang itu 70%, Mas. Ya. Jakarta itu 20% Jabodetabek. Penduduk, kepadatan penduduk 16.000 sekian. Penduduk Indonesia hanya 141 orang per kilometer. Nah ini sangat timpang gitu sebetulnya. Dan dibutuhkan ada pemerataan yang dikatakan oleh teman kami mengenai Indonesia sentris. Saya bolak-balik juga untuk ke Samarinda, Balikpapan, ada hubungan bisnis juga di sana. Saya bertanya juga kepada teman-teman di sana. Bagaimana dengan adanya IKN?
luar biasa Pak. Saya dukung penuh dengan IKN. Karena apa? Pertumbuhan ekonomi kami cukup signifikan. Penerbangan susah Pak masuk ke Balikpapan atau Samarinda sekarang. Dan termahal saya bisa katakan untuk penerbangan 2 jam. Rata-rata 2 juta di atas. Artinya apa? Roda perekonomian itu bergulir di Kalimantan. Kalau ditanyakan dari Mas Faisal mengenai Greenpeace. Satu-satunya daerah di Kalimantan Timur yang mendapatkan carbon trading, kompensasi carbon trading, itu Kalimantan Timur. Artinya mereka juga memperhatikan dari keseimbangan alam, dari pembangunan IKN itu dengan hutan-hutan yang ada di sana. Ini nggak sembarangan lah untuk membangun itu. Jelas sudah ada visibility study-nya untuk itu. Kalau apakah itu akan mangkrak? Ahlul yakin 1000% tidak akan mangkrak. Kenapa? Presiden kita yang akan datang, Prabowo Subianto sudah mengatakan itu. Seorang militer kalau sudah mengatakan A, dia akan laksanakan kata A itu. Tidak akan, ya beda dengan politisi. Di wadah kepentingan mungkin, tapi saya yakin itu akan terlaksana dengan baik. Kemudian, saya juga bertanya salah satu ya mantan gubernur, bagaimana kalau terjadi misalnya ikan itu mangkrak? Apa dia katakan? Rakyat Kalimantan Timur dengan kekayaannya akan biayai itu. Artinya apa? Itu ada suatu kebanggaan, proud dari Kalimantan Timur khususnya dan umumnya dari Kalimantan. Dan kami dari Indonesia Timur. Ya, itu nanti efek domino dari ekonomi itu akan berjalan. Pertama, IKN dekat dengan Sulawesi. Jelas akan memasuk beras dan kebutuhan lainnya. Dari Jawa pasti akan jauh. Artinya kehidupan dari Indonesia bagian timur itu akan berkembang. Automatically. Inilah yang kita harapkan. Bahwasannya ini kita sebagai anak bangsa jangan pesimis. Boleh kita mengingatkan pemerintah untuk bisa menyelesaikan ini secara kemampuan secara pribadi maupun kemampuan secara nasional. Hari ini ada groundbreaking dari Delonix, 500 miliar untuk membangun hotel dan membangun prasarana-prasarana properti dan lainnya. Kemudian ada Magnum Resort dari Rusia. Kemudian dari pendidikan, Australian International School. Dan itu akan bergulir. Bukan artinya tidak ada yang namanya investor dari luar. Pak Menteri Basuki mengatakan 220 investor, bukan kontraktor ya. Investor, 220 investor. Yang tinggal menunggu realisasinya, tahap-tahapannya. Dan ini harus kita dukung. Dari segi kita sebagai anak bangsa, ya itulah kita bersama-sama dan saya sebagai Wakil Ketua Umum Jokomania akan mendukung penuh pemerintah. Karena ini ada suatu kebanggaan bagi bangsa Indonesia ke depan. Dan juga kalau kita lihat untuk Kalimantan Timur itu sendiri dan untuk Pulau Kalimantan pada umumnya, ini akan berdiri sejajar dengan Pulau Jawa dalam income pendapatannya. Itu saja, Boy. Ya, tadi perbincangannya begitu. Bagaimana menurut kalian nih? Kalau menurut gue sih, apa yang dikatakan dua orang narasumber tadi benar. Pak Jokowi salah satu presiden yang berani mengeksekusi ya. Sebab dari zaman Pak Karno sampai Pak SBY itu gagal terus memindahkan ibu kota. Sedangkan zaman Pak Jokowi dengan konsekuensi yang sangat berat, beliau itu rela lah mengeksekusinya sampai IKN terlaksana atau dimulai. Masalah investor mungkin jadi kritik banyak orang, tapi perlahan seperti negara-negara lain, insya Allah IKN akan jadilah. Mungkin ini banyak merugikan
bagi mereka-mereka yang punya kepentingan jika IKN pindah dari Jakarta ke Kalimantan. Tapi bagi masyarakat banyak sudah terbiasalah, bagi masyarakat Papua, Sumatera, NTB, NTT, Sulawesi, nggak ada masalah sebenarnya jika ibu kota pindah. Karena apa? Mereka-mereka pun saat ibu kota Jakarta ya anteng-anteng aja, biasa aja. Mungkin ini hanya kepentingan sebagian pihak yang terganggu, menurut gue ya. Dan keuntungan bagi masyarakat Kalimantan adanya ibu kota di daerahnya. Ya, kita doakan saja bersama. Mungkin kita kagak ngerasain nantinya anak cucu kita yang akan merasakan. Insya Allah apa yang dimimpikan oleh pemimpin kita saat ini menjadi kenyataan. Indonesia Emas. Bagaimana menurut kalian semua nih? Berikan pendapatnya di kolom komentar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.